bakunzi twamadusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangiye mu gitabo ca Nehemiya igice ca kabiri umurongo wa 19 n'uwa 20. Nehemiya igice ca kabiri umurongo wa 19 gushika kwa 20 handitse ngo ariko Sanibalati umuhoroni na Tobiya umwamoni umugurano na Geshemu umwarabu bavyumvise baradushinyagurira batubarirana agakengerwe bati ivyo mukora ni biki mbega suko mugomba kugarariza umwami nanje ndabisha ntimana yo mwijuru nizotuma bikunda nico gituma twebwe abasavyi bayo dushira ko tukubaka ariko mweho nta mugabane nta bubasha nta n'icibutso mufise i Yerusalemu. Mukundwa uriko uradukurikira uri wenyene canke abadukurikira muri benshi ndakwifurije kugira umutima wabizokunda canke birakunda. Imana ishimwe cyane. Wibarire ware mugenza uti ndakwifurije kugira umutima wabirakunda canke bizokunda. Imana ishimwe cyane. Umutima uko bigenda neza, umutima uko bishoboka, umutima wa possibility, kwamana umutima uko bigenda neza uko bigenda kose. Ibi birafasha. Urambara uti ari narawugize ntivyagenda neza ntivyakunda ntivyacamo, ibintu byose ukora siko bigenda neza mugabo ubeho naho bitokunda ubeho. Bibiri avuga ngo abo bose bapfuye bacize ntibahabwa ivyasezerano, naho batarose bapfanye ukwizera, bapfuye banezereza Imana, bapfuye bahimbara Imana kuko utizera ntibishoboka ko ayihimbara. Rero umutima birakunda tugira twisunze iki? Reka turaye ku murongo wa 20. Nanje ndabisha ntimana yo mwijuru izotuma bikunda. Hari umuntu yaraje kubatuka, hari umuntu yaraje kubita amazina, kubita abagumutsi, ariko amusubiza abona ngo Imana yo mwijuru izotuma bikunda. Icambere gituma bikunda ni Imana yo mwijuru. Imana ishimwe cyane. Ugira umutima wo kwizera Imana, wo kumenya ngo hari Imana iri hejuru ya byose, uko bimeze kose, uko bihagaze kose, uko bigoranye kose, haracariho Imana mu ijuru. Imana ishimwe. Ica kabiri nico gituma twebwe abasavyi bayo dushira ko tukubaka. Ica kabiri, haleluya, nukwibuka icimana yatugize abasavyi bayo, yatugize abana bayo, yatugize ubwoko bwayo. Imana ihabwa icubahiro. Ubu nitwiyumvira ko bizokunda kubera ubuhinga bwacu, kubera amayeri tuzogira, naho bidusaba kugira ico dukoze aha na harya. Icambere ni Imana, ica kabiri nabo Imana yatugize. Petero avuga ngo kera nta bantu twarimo, ariko ubu yatugize ubwoko bw'Imana. Igituma twiyumvira ko bikunda nuko tuzi abo turibo muri Kristo Yesu. Imana ihabwa icubahiro. Ica gatatu arabara ngo ariko mweho nta mugabane nta bubasha nta n'icibutso. Igituma tugira umutima birakunda birashoboka biragenda neza nuko twibuka icimana yakoze, ico yaduhaye, ico yatugiriye. Ikigira gatatu ni icimana yadukoreye. Muri ico harimo umwandu, haleluya, umugabane, ububasha n'icibutso. Haleluya. Turibuke umwandu dufise muri Kristo Yesu. Paulo yandikira abanyefeso mu gice ca mbere ngo ndagomba ngo mumenye umwandu ufise mubera, hariho heritage yaguhaye. Mu gitabo c'itanguro igice ca 25 umurongo wa 5 n'uwa 6 haravuga ngo Aburahamu ngo araga Isaka ivyo yarafise vyose, ngo ariko abana b'incoreke abaha ingabire, abaha ibintu. Hari ingabire, hariho n'umwandu, umurage, heritage. Imana ishimwe cyane. Twaragabiwe n'ijuru. Paulo yandikira abagalati igice ca 4 umurongo wa 28 kubandanya ngo nkuko Isaka yarari natwe niko turi bene data. Twe twahawe umwandu, turabana b'umugore bwite, turabana b'umugore w'isezerano, ntiturabana b'incoreke. Imana iguhezagire. Kubera ico wibuka umugabane ufise. Ikigira kabiri wibuka ububasha yaduhaye. Ububasha, autorite ni ikintu gihambaye cyane. N'icibutso, ububasha ngo abamwizeye abamwakiriye abahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana.
umusirikare w'umuroma abarira Yesu ngo vuga ijambo rimwe, kuko na jenda umuntu ari munsi y'ububasha, mbarira umwe ngo genda, akagenda, na bari undi ngwingo akaza, ngo rero vuga. Yesu aratangazwa nuko kwizera. Imana ihabwa icubahiro. Rero ububasha ntubukinishe, ububasha murya mupolisi ahagarika imiduga, naho iyo wari umugabo mutonyi w'urubavu rutonyi, mugufi canke munini muremure uko angana kose, igikamya amahero kirahagarara kubera ububasha yahawe na leta. Impuzu yambaye uniforme burya n'ububasha ni autorite. Imana ishimwe cyane. Ucibutsa mukundwa, naho ivyejo utarabibona, naho hari byinshi bitagiye bikunda, mugo hari ivyo wibuka vyakunze, urafise icibutso ko vyakunze, naho ejo hirya y'ejo utarahabona, kubera ivyo wabonye ejo haheze na hirya y'ejo haheze, mu mwaka uheze, uravuga uti Yesu Kristo ko yari ejo niko ari uyu munsi kandi ko azokwama ari ibihe byose. Kubera ivyo bizokunda. Icakane duhereza ko cuwo muntu afise umutima wa birakunda arakora. Ngo nico bituma twebwe abasavye baye dushira ko tukubaka. Umuntu yize arakora. Yakobo mucete yandikira ishengero yaravuze ngo kwizera kudafise ibikorwa kuba gupfuye. Uwo mutima wawe birakunda, birashoboka, utuma uva hasi ukore, wubake, ukore vya bindi, wa mugambi ya burse itarakunda ujemo wige, ico wizere cyose ukore, utera intambuko yo kwizera. Imana nyene amahoro, Imana yo mwijuru izotuma bikunda. Nkundi ndagusengere mvuga nti Imana, uyu muntu yanyumvirije, waramuhaye kwizera, umushobozi kugushira mu ngiro, icubahiro kibi cawe, umunezero ube gwiwe, ni mwizina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Murakoze.